El silencio estéril de la unidad de cuidados intensivos del Hospital San Rafael se rompió con un estruendo de pasos rápidos. Un pastor alemán de 50 kilos, con el pelaje negro y tostado brillando bajo las luces fluorescentes, irrumpió por la puerta abierta, sus garras resonando contra el suelo de linóleo. Los ojos ámbar del perro, llenos de una determinación feroz, se clavaron en el doctor Esteban Morales, quien sostenía una jeringa cerca del tubo de oxígeno de un paciente inmóvil. «Saquen a este animal de aquí», gritó el doctor, retrocediendo mientras el perro, llamado Sombra, saltaba hacia él, derribando la jeringa de su mano con un movimiento preciso. 3 auxiliares se precipitaron hacia adelante, pero se detuvieron al escuchar el gruñido gutural de Sombra, un sonido que no era de agresión, sino de una desesperación primal. La enfermera Clara Gómez, presionada contra la pared con una tabla de apuntes apretada contra su pecho, susurró: «Dios mío». Los guardias de seguridad aparecieron en la puerta, con las manos sobre sus cinturones, inseguros de cómo manejar esta violación sin precedentes del protocolo hospitalario. Pero Sombra no atacaba al azar, se colocó deliberadamente entre el equipo médico y el cuerpo inmóvil de Antonio Vargas como un centinela protector. Entonces un sonido inesperado cortó el caos, un pitido suave desde el monitor cardíaco, seguido de otro y otro, cada vez más fuerte, más insistente. El doctor Morales, con la mandíbula desencajada, miró las lecturas. La actividad neuronal de Antonio, plana durante 2 años, de repente mostró signos de vida. Los ojos ámbar de Sombra, sabios y penetrantes, se encontraron con los del doctor como si dijeran: «Te dije que no se había ido». En ese momento, la ciencia y la razón se dieron ante algo inexplicable, una verdad que no solo estremecería esa sala de hospital, sino que desafiaría las creencias sobre la vida, la muerte y los lazos que forjamos en el camino. Antonio Vargas no siempre había sido el hombre tranquilo, de manos curtidas que cuidaba rosales en el patio trasero de su casa, en el barrio de La Esperanza, Cádiz. Durante 25 años había servido como jefe de la unidad canina de la Policía Nacional, sus hombros anchos cargando una placa y el peso de innumerables operaciones peligrosas. A los 55 años, el retiro llegó tras un operativo antidrogas que salió mal, dejándolo con una cojera permanente y pesadillas recurrentes. Sus colegas lo recordaban como Vargas el Impasible, pero quienes lo conocían sabían que bajo esa fachada dura latía un corazón leal, especialmente hacia sus compañeros de 4 patas. Sombra entró en su vida como un reemplazo de última hora, un pastor alemán con ojos ámbar inusuales y un temperamento inicialmente considerado demasiado sensible para el trabajo policial. El entrenador estaba listo para retirarlo cuando Antonio insistió: «Dame 8 semanas». Lo que siguió fue legendario. Sombra se convirtió en el canino más intuitivo del departamento, detectando el peligro antes de que se materializara. Su vínculo trascendía lo típico, se movían como uno, comunicándose sin comandos. Al jubilarse, Antonio solo puso una condición: llevarse a Sombra. «No es propiedad del departamento», dijo, «es familia». Esa familia incluía a Elena, su esposa de 30 años, maestra de primaria cuya paciencia resistió la peligrosa carrera de Antonio y su difícil transición al retiro. Su hijo, Miguel, abogado en Madrid, heredó la determinación de su padre, pero no su gusto por el riesgo. Su hija, Lucía, guardabosques en la Sierra de Cádiz, compartía la conexión de Antonio con los animales y su sentido del deber. Mientras Miguel mantenía distancia, Lucía entendía el lazo entre su padre y Sombra, algo más allá de la comprensión humana.
El retiro era un traje mal ajustado para Antonio. Los ritmos tranquilos de la vida suburbana le resultaban extraños tras décadas de adrenalina. 6 meses después, aún se despertaba a las 4:30, tenso como si esperara una misión. Sombra dio estructura a sus días. Cada amanecer, caminaban por su propiedad de 2 hectáreas. Antonio con un termo de café, Sombra alerta a su lado. Los vecinos se acostumbraron a ver al hombre alto de cabello plateado y al pastor alemán que igualaba su paso. «Tú también lo extrañas, ¿verdad?», murmuraba Antonio. Los ojos ámbar de Sombra lo miraban con una profundidad que inquietaba a los visitantes. Elena temía que un perro policial fuera demasiado agresivo, pero Sombra era gentil con ella, descansando su cabeza en su regazo mientras corregía trabajos. Entendía su rutina, apareciendo en la puerta antes de que llegara de la escuela. Antonio halló alegría en tareas simples: construir un gallinero, ampliar el jardín de Elena, tallar juguetes de madera en su taller. Cada noche, en el porche, relataba casos antiguos a Sombra como a un viejo compañero. Elena, desde la ventana, veía a su esposo encontrar paz. «Sombra es su mejor terapeuta», le dijo a Lucía. El otoño del 3er año trajo tormentas inusuales. A finales de octubre, lluvias intensas azotaron Cádiz. Una noche, el viento aullaba, doblando robles y esparciendo escombros. Pasada la medianoche, Sombra cambió. El perro, normalmente sereno, paseaba por el pasillo, sus uñas resonando con urgencia. Antonio, despertado, lo encontró en la puerta trasera, rígido, gimiendo. «¿Qué pasa, pequeño?», preguntó mirando por la ventana empapada. Todo parecía en orden, solo el caos de la tormenta. Sombra insistía, presionando contra su pierna, intentando alejarlo. Elena apareció, preocupada. «Sombra está raro», dijo Antonio. «Será la tormenta». Pero Sombra se agitaba, vigilando la ventana hasta el amanecer. La mañana reveló daños. Ramas atravesaron el tejado del taller y tejas de la casa se soltaron. Antonio evaluó las reparaciones. El taller podía esperar, pero el tejado necesitaba arreglarse antes de más lluvia. «Subiré esta tarde», le dijo a Elena, recogiendo herramientas. Sombra estaba ansioso mientras Antonio colocaba la escalera, rodeaba su base, gimiendo, tirando de su pantalón. «Para, Sombra», dijo Antonio, apartándolo. Elena, desde la cocina, sugirió: «Llama a alguien, ese tejado es empinado». «¿Y pagar el triple? He escalado peores», respondió. Cuando Antonio subió, Sombra ladró con fuerza, algo raro, y se interpuso en su camino. Antonio persistió y Sombra tiró de su pantalón. «Sombra, quieto», ordenó, pero el perro ignoró la orden una primera vez. «Algo lo molesta», dijo Elena. «Estará bien», insistió Antonio, subiendo. Una ráfaga repentina movió la escalera, su base inestable en el suelo blando. Antonio se apoyó en el canalón, pero este cedió. Elena gritó mientras caía 12 pies, golpeando una piedra decorativa. El silencio siguió al impacto, con sangre acumulándose bajo su cabeza. Sombra estuvo a su lado, empujando su mano, lamiendo su rostro, luego aullando con angustia. Elena buscó un pulso, temblando, y llamó al 112. Sombra permaneció junto a Antonio, temblando, sus ojos fijos en él. Los paramédicos llegaron estabilizando a Antonio. Varón mediados de los 50, trauma craneal severo, presión arterial cayendo, informaron. Movieron a Sombra tras la orden llorosa de Elena. El paramédico advirtió: «Siga al San Rafael, las lesiones son graves». Elena, aturdida, recogió sus cosas. Sombra saltó a su coche, algo inusual. «Está bien», susurró. «Él querría que estuvieras allí». El doctor Morales explicó en la UCI: lesión cerebral traumática grave, hemorragia e inflamación.
Hicimos cirugía, pero está en coma profundo con mínima actividad cerebral. Elena, con Lucía, preguntó, ¿despertará? No lo sabemos, el daño es extenso. Podría permanecer así indefinidamente, respondió Morales. Las palabras golpearon duro. Elena tomó la mano de Antonio, susurrando, «Estoy aquí». Sombra se sentó fuera de la UCI, rechazando comida, sus ojos en Antonio. Sus aullidos forzaron una excepción, visitas supervisadas. «Nunca vi nada igual», dijo Clara. «Es como si estuviera de guardia». Semanas después, Antonio pasó a cuidados a largo plazo, estable pero sin cambios. El ventilador lo mantenía vivo, su actividad cerebral mínima. Sombra nunca vaciló. Elena lo llevaba cada mañana y él vigilaba ya fuera junto a la cama o en la puerta. El personal dejó un cuenco de agua. Algunos traían golosinas. Lucía leía a su padre los fines de semana, con Sombra apoyado en el colchón. «Está esperando», dijo a Elena. «Sombra sabe que papá está ahí». Al sexto mes, el seguro se agotaba. Antonio necesitaría una instalación de cuidados o equipos en casa. «Podríamos vender la casa», sugirió Elena en una reunión familiar. Miguel objetó, «No es sostenible. Las facturas agotarán tus ahorros». «¿Entonces nos rendimos?», replicó Lucía. «Papá no querría esto», dijo Miguel. «Sombra sabe que está ahí», exclamó Lucía. Un gemido de Sombra los interrumpió, su mirada apesadumbrada. «No decidiremos nada irreversible», dijo Elena. «Le debemos luchar». Javier Torres, un desarrollador inmobiliario, ofreció comprar la casa por debajo del valor, presentándolo como ayuda. «Saldaría sus deudas», dijo. Sombra gruñó, interponiéndose. «No está en venta», respondió Elena fríamente. Torres insistió, pero se fue ante la amenaza de Sombra. «No nos rendiremos», susurró Elena abrazando al perro. El segundo año, Sombra y Elena establecieron rutinas sagradas. A las 6, Sombra revisaba la habitación. Luego se asentaba mientras Elena preparaba medicamentos. «Buenos días, Antonio», decía, describiendo el día. Sombra observaba, consolándola cuando su voz se quebraba. Carmen, la enfermera, visitaba semanalmente. Sombra anticipaba sus necesidades trayendo el manguito de presión. Elena dominó el cuidado de Antonio, pero la salud de Sombra declinaba. Pelaje opaco, apetito reducido. «Tú también necesitas cuidarte», decía Elena, añadiendo pollo a su comida. Lucía notó su pérdida de peso. «Se está matando por papá», susurró. Torres intensificó su presión, con impuestos elevados y quejas anónimas. «Es acoso», dijo Lucía. Miguel aconsejó cautela. «No podemos permitirnos una batalla legal». En Navidad, Miguel sugirió discutir la calidad de vida. «No sabes lo que papá querría», exclamó Lucía. Un ladrido de Sombra los alertó. El ventilador falló. Elena lo arregló, con Sombra vigilante. Una carta del hospital llegó recomendando cuidados paliativos y una consulta el viernes. Elena, destrozada, susurró a Sombra. «¿Quieren rendirse?». Llamó a Lucía, cuya indignación igualó la suya. Miguel, al teléfono, dijo, «Escuchemos al equipo médico». «¿No estás aquí?», replicó Elena. «Estaré el jueves», prometió. Torres visitó, ofreciendo comprar la casa. Sombra gruñó y Elena lo expulsó. Necesitaba un plan para convencer al hospital. El jueves, con tormentas, Miguel llegó. La cena fue tensa, evitando la reunión. Miguel habló a solas con Antonio, con Sombra observándolo. «Va a apoyar a los doctores», dijo Lucía. «Piensa que me protege», respondió Elena. Nadie durmió bien. El viernes prepararon a Antonio con su mejor camisa. Sombra, inquieto, paseaba, gimiendo. «Sabe que algo pasa», dijo Lucía. A mediodía llegó el transporte médico. Sombra gruñó cuando desconectaron el equipo, pero Elena lo calmó. En el hospital, Morales los recibió. Antonio fue instalado en una sala con una mesa
para el comité de ética. A las 2 en punto, el comité entró, liderado por la doctora Elena Simmons. Sombra se interpuso gruñendo cuando un miembro, el doctor Caro, revisó el ventilador. «Controle a su perro», dijo Morales. «Sombra se queda», afirmó Elena. Simmons explicó. «Antonio está en estado vegetativo persistente. No hay evidencia de conciencia». Elena defendió. «Es un luchador». Miguel expresó preocupación por el costo emocional y financiero, pero Lucía lo interrumpió. «No es solo dinero». Caro ajustó el tubo del ventilador para probar reflejos. Sombra, interpretándolo como amenaza, saltó, atrapando su brazo sin romper la piel. El caos estalló. «No lo lastimen», gritó Lucía. Morales ordenó calma. Elena explicó. «Sombra pensó que lo herías. Nunca había reaccionado así». Simmons sugirió retirar a Sombra, pero Morales propuso posponer la reunión. Nadie notó un cambio en el monitor. Las ondas cerebrales de Antonio se alteraron. Sombra, relajándose, se enfocó en Antonio, gimiendo suavemente. Puso sus patas en la cama, tocando su mano. Los dedos de Antonio se movieron. «¡Antonio!», exclamó Elena. Los monitores mostraron cambios: corazón acelerado, esfuerzo respiratorio, actividad neural organizada. Los párpados de Antonio se abrieron, sus ojos azules desorientados encontrando a Sombra. Intentó hablar, su mano alcanzando al perro. «Dios mío», lloró Lucía. Fue el milagro que esperaban en el momento en que les pedían renunciar a él, pero nadie vio el costo. Sombra, en su defensa, había forzado su corazón anciano más allá de sus límites. El ventilador se retiró en 48 horas. La voz de Antonio, un susurro áspero, dijo: «Elena». Ella y Sombra despertaron, ella llorando, él moviendo la cola débilmente. Morales advirtió: «La recuperación es un maratón». Antonio progresó, sosteniendo una cuchara, formando frases. Sombra permanecía cerca, pero su salud preocupaba a Elena. Se movía lento, comía poco. «Dio todo para traerte de vuelta», susurró Lucía. El veterinario confirmó un corazón debilitado. «A veces cumplen su misión y...» «Zrenia», dijo, pero Elena lo interrumpió. «Necesita estar aquí para Antonio». El quinto día, un neurólogo evaluó a Antonio. Su memoria estaba intacta. Recordó su carrera, el accidente. «Sombra intentó advertirme», dijo. Describió su coma. No estaba ido. Era como estar bajo el agua. Sentía a Sombra, su calor, sus gemidos. «Él fue mi ancla», mencionó a Torres, cuya presencia lo inquietaba incluso en coma. Miguel investigó y reveló que Torres tenía un historial de adquirir propiedades tras accidentes. «La escalera estaba mal», dijo Antonio, como si la hubieran manipulado. Esa noche Antonio planeó: «Torres no sabe que estoy consciente. Hagamos que crea que Elena acepta su oferta». Grabaron a Torres en el hospital, admitiendo presión sobre Elena. Miguel presentó pruebas de sabotaje en la escalera, un farol. Torres, acorralado, fue arrestado por intento de asesinato. Los Vargas celebraron, pero Sombra empeoraba. 6 semanas después, bajo un arce rojo, Sombra descansó en una manta junto a Antonio, ahora con bastón. «En mi coma estabas ahí, guiándome», susurró Antonio. Sombra, con ojos nublados, lo miró, su cola moviéndose lentamente. Rodeado de familia, se fue en paz, su misión completa. En primavera, los Vargas instalaron un banco bajo el arce grabado: «Sombra, compañero, guardián, amigo, que nos enseñó que el amor no necesita palabras». Antonio, recuperado, visitaba el banco, a veces hablando, a veces en silencio. Los vecinos veían al hombre de cabello plateado tocar la piedra, honrando al compañero que lo salvó. En un mundo que se rinde rápido, la historia de Antonio y Sombra nos recuerda que el amor ve lo que la ciencia no puede, que algunas conexiones valen cualquier lucha.
Si esta historia tocó tu corazón, comparte tus pensamientos y dinos desde dónde nos lees.